يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахана вай дуьйцур ду Делан пурбанца лекха а, сийлахь а АллахӀ ву мархи беттах лаьцна цхьа кӀеззиг. Мархи бутт беза бу, сийлахь бу, беркате бу. Оцу бетта чохь марханаш кхобу бусулба наха. Таравихьаш до, Ӏуьйкъана хьалагӀуьтту, алсам Къуръан доьшу. Беркат ду и ша дерриге а. Мархи бетта чохь ялсаманин неӀарш хьайоьллу, жоьжахатин неӀарш дӀакъовлу. Дала лардойла вай, вайна мел везарг а оцу жоьжахатех. ШайтӀанаш зӀаьнашца тухий дӀадоьхку. Цаьрга шаьш вукху беттанашкахь дийриг ца дайтархьама. Амма бусулба стаг сема хила везаш ву. ДӀадоьхкуш дерш даккхийнаш ду, кегийнаш дац. Цул совнаха 11 батта чохь адамо шен дегӀ марздина долу хӀуманна тӀера дугӀу даккха хала хуьлу. Цундела ша и мархи бутт кхобучу хенахь, АллахӀе вирзина, дуӀа а деш, шега ийманца и мархи бутт чекхбаккхийта деха а доьхуш, Делах кхера а долуш, кхаба безаш бу цо и мархи бутт. Цу баттахь цхьана шарахь дина къиношна геч до аьлла вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь. Даккхий къинош доцучарна, кегийчарна ду и геч деш. Оцу мархи бетта чохь лайкъадар буьйса а ю, Дала Къуръан чохь хьахийна а йолуш, «خير من ألف شهر» аьлла. 1000 беттал а дика ю иза аьлла. Оцу Лайлатул-Къадрехь бусулба стага Ӏибадат дичи, 1000 баттахь цо Ӏибадат динчул а дика ду цунна. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا, боху Дала. Вайга кхайкхам беш ву лекха а, сийлахь а волуш волу АллахӀ Дела. ХӀай иман диллинарш аьлла. كتب عليكم الصيام, боху. Ша фард бина мархи бутт тӀебиллина шуна, боху. كما كتب على الذين من قبلكم. Шул хьалхарчарна ша тӀебиллина хиларе терра, вайл хьалха хилла долу къаьмнашна лекха а, сийлахь а волуш волчу Дала марханаш тӀедехкина хилла. لعلكم تتقون. Шу кхерар дацара техьа, боху Дала. ХӀокху «لعلكم تتقون» бохучунна Ӏеламнаха тафсир дина. Марха кхабарехь Делах кхерар бахьана ду, боху. ДегӀана луург охьатаӀадар ду, боху, мархица. Собаре хила а Ӏамо цо, боху. Вочух дугӀа а туху, шайтӀанна дуьхьал а хуьлу, боху. Вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь аьлла. ХӀара хьадис вайна хьакхачийнарг Абу ХӀурайра ву, АллахӀ реза хуьлийла цунна. من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ХӀара хьадис Бухари чохь, Муслим чохь деана ду. Мила велахь а, боху вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, من صام رمضان. Мила велахь а ша мархи бутт кхаьбнарг. Ийманан, тешар, бакъдар долуш мархи бутт важиб хилар. Дог тешна долуш, ойла чӀагӀъелла хилар, и мархи бутт фард бу аьлла. Дала фард бина тӀебиллина бу аьлла. واحتسابا. Делера ял ехар а, оцу йоле сатийсар а, ша и бутт кхаьбча. Дала фард бина тӀебиллина бу хӀара аьлла, оцу тӀехь чӀагӀвелла а волуш, оцу тӀехь ойла а йолуш. Оцу бусулба стага и кхаьбча, боху вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха хӀун хуьлуш ду цунна? غفر له ما تقدم من ذنبه. Цо и марха кхабале летина хилла долу къиношна Дала геч до цунна, боху. Цуьнан къинош дӀадоху, боху. ТӀаккха бусулба стаганна хала дац. Вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен кхечу хьадисехь аьлла, أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم, цхьана ламаза тӀера вукху ламазана тӀекхаччалц летина долу къинош оцу шина ламазан юкъахь охьаэгаш ду аьлла, кегийнаш ду уьш. Цхьана рузбан тӀера вукху рузбан тӀе кхаччалц летина долу къинош охьаэгаш ду аьлла. Тахана рузбан де ду, масалан, оцу рузбан дийнахь цо рузба ди, юха цхьа кӀира даьлча кхин цхьа рузба а тӀедеи, и рузба а цо ди, оцу шина рузбан юкъахь долуш долу къиношна Дала цунна гечдо аьлла вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кегий къинош ду уьш гечдеш дерш. Цхьана мархий беттан тӀера вукху мархий бутт тӀе кхаччалц долуш долу къинош а гечдеш ду. Цо хӀокху мархий баттахь марха кхеби цо, важа мархий бутт тӀекхечи, и марха а кхеби цо, и мархий бутт кхеби цо. Оцу шина мархий баттана юкъахь долуш долу къинош гечдина Дала. Дала тавфикъ лойла вайна мархий бутт ийманций, ийманан ва ихьтисабан кхаба. Вайна а, вайна мел безачарна а, вай мел дезачарна а. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.